Caan ṭha, caan sunglawi ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat ngaingai. Tu bantukin caan a ka thiahtu Minister Council nan cungah kai lawm tuk ti kha han chimchap ka duh fawn. Denmark ram chung a ummi zumtu u le nau nan dihlak nan ṭhut nan dirnak cio ah Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Baibal Cathiang ka rel lai. Efesa dal li caang 20 le caang 27. Efesa dal li 26 27 nak ka si lai. Na thin a hun ahcun na thinhunnak kha sualnak chung i aan luhpitu siter hlah. Cun na thinhunnak cu ni tlakter hlah. Khuachia cu caan ṭha pe hlah. A biathiang kan relmi a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tutan ah tlangtar ka duhmi kan thinhunnak tei a hau. Zeicahdah thinhunnak cu tei a hau? Thinhunnak kan tei lo ahcun amah nih a kan tei. Kan nung nain amah nih a kan ei. A nung pengmi thinhunnak cu taksa thinlung thlarau hrawk khotu a si i a dam kho lomi thinhunnak kan thinlung ah a um a si ahcun cu nih cun rawhralnak a chuahpi kho. Khrihfa nih catial thiam ngai kan ngeihmi thim le hei nih thinhunnak ruangah a chuakmi zawtnak a ṭial i Cu hna lakah cun pawpi hmatnak, thikai zawtnak, rilpiphin zawtnak, hliacang fah zawtnak, lung zawtnak, lufah zawtnak, kal zawtnak, mitmal zawtnak hna an si tiah a ṭial. Thinhunnak tei hi a biapi tuk caah kan thinhunnak tei a hau tiah tlangtar ka duhnak cu a si. Vawleicung fimthiam hna nih thinhunnak an hmuh ning hi tlawmpal te ai dang deuh i annih nih cun thinhunnak hi kan chung lawngah a um i a leng i kan chuah lo paoh ahcun zeihmanh a poi lo tiah an ti. William Shakespeare zong nih thinhunnak cu kan chungah a um i a leng in a chuah lo paoh ahcun a chia zong si lo, a ṭha zong si hlei lo tiah a ti. Asinain Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu phundang ngaite a si i Matthai a ngan panga chungah a kan cawnpiakmi cu mi pakhatkhat kha a unau cungah a thin a hun si ahcun biaceih bawi hmaiah chuahpi a si lai tiah a ti. A cung deuh kan rel a si ahcun lai va nawng hlah, lai nan nawng ahcun biaceih bawi hmai ah chuahpi nan si lai timi he khan a cuai a khin a khahter. Jesuh Khrih thinlung ahcun kan thinlung chung i kan unau cungah thinhunnak kan neihmi kha lainawng he ai tluk tiah a hmuh. A tangah van peh ṭhanmi cu a unau kha mi ruaram lo tiah a auh a si ahcun biaceihtu sinah council sinah chuahpi awkah ai tlak tiah a ti ṭhan. I mi zei ruaram lo timi kha nautat in bia chim ahcun ti si tiah an ti. Cun a pathumnak ah a unau kha mihrut a ti a si ahcun hell tlak awkah ai tlak tiah a ti. Jesuh Khrih nih cun thinhunnak hi a chia zong si lo, a ṭha zong si lo tiah a kan cawnpiak lo. Nan thinhang awk a si lo, nan tei a hau ti kha si. Asinain nihin ni tiang ah hin kan thin a hang peng rih i mi zong hi mi zei ruaram lo kan ti rih hna i mihrut ti zongah kan ti caan hna hi a um tawn. A taktak ahcun mi mihrut kan ti hna hi kanmah hi mifim kan si tinak khi si. Cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi si lo. Paul zong nih zeitindah a kan cawnpiak ṭhan ti cun Galati a ngan panga a hme hlei kua kan rel a si ahcun hi hna pawl hi vancung pennak an co lai lo tiah a ti. Cu lakah cun nu le va sualnak a tuahmi, fihnung thil a tuahmi a van ti a van chim thluahmah i cu lakah cun thinhunnak ai tel. Cucaah cun thinhunnak hi. hell mei chungah a kan thlatu ding thil phunkhat a si ve ti zong kha kan chim ṭhan ka duhmi si. Cucaah cun thinhunnak hi ṭih a nung ngaimi a si. Taksa, thinlung, thlarau a kan hrawk khotu thil a si ti kha kan chim ṭhan ka duh fawn. Cuti si ahcun ahodah thinhunnak in a luat kho? Thinhunnak in ahohmanh kan luat kho lo. Zumtu ṭha ngai a simi, Khrihfa ṭha ngai a simi zong kha an thinhang ko. Asiah teh luatnak ding lam teh zeital a um hnga maw? Kawl kan i zuam hna lai. Cu thinhunnak in cun zeitindah kan luat khawh lai timi kan zoh hlan deuh te ah zei ruangah dah thinhunnak hi kan ngei timi hon chim hmasa ka duh i tampi in ka chim lai lo i a tlangpi tete khan ka hon chim hmasa lai. Pakhatnak ah cun thinhunnak hi ro bantukin i roh khawh si tiah an ti. Tahchunhnak ah an chimmi cu ramkhel rian a ṭuanmi hna khi tahchunhnak ah lak khawh si. Pahnihnak ah cun kan ngakchiat lio tein kan i ṭhanpi ti an ti. Tahchunhnak kan ngakchiat lio ah kanmah Lai context hna cun a tam ngaimi cu kan i soi tawn. Cucu na lo, khakha na lo tiah thil ṭha lomi kha kan i chim tawn. I mizapi lakah cun kan nih a chuak ko na tein kanmah lawng te i kan kal tikah kan ngaih a chia, kan thin a hang. Mah nih khan duhsah tein kan thinlung chungah chiatkhatnak, thinhunnak a karhter ti an ti. Pathumnak ah cun mi nih a dik lomi thil an tuahmi kan hmuh tikah kan thin a hung. A palinak ah cun ṭihnung thil a simi, a dik lo tukmi thil, mithah lainawnnak tahchunhnak ah terrorist hna nih Khrihfa tampi an thahmi hna kan hmuh hna tikah kan thinhung. Hi cu vialte thinhunnak cu pakhat ah an fun dih i thil kan duh ningin a cang lo tik poah ah kan thinhang tiah an ti. Kha biahalnak tuah ka duhmi cu zeicahdah thinhang? Thil kan duh ning i a cang lo poah ah thinhang. Zeicahdah nangmah duhning poah cun thil cu a cang khawh lai? Nangmah duhning a cang lo poah zei ruangah dah na thinhang? Nangmah cu ahodah na si? Nangmah duhning paoh in cun aho nih dah a tuah khawh lai? Cucaah cun kan duhnak, kan expectation kha duhsah tein kan ṭhumh lo a si ahcun kan thin a hang zungzal lai. Kan thin a hun tikah minung hi phun hnih in kan um ti si. Phunkhat pawl cu dai tein an um, an holh ti lo. Zei bantuk biachim zongah an dai. Bulu an i khuh colh ti khi si. Cu pawl cu zeidah an tahchunh hna ti cun kanmah Khualringtlang holh in cun chumkheng kan ti le chungkuh. Mah kha tongh paoh ah khan a lu ka pil le a ke zong ka pil le hmuh khawh si ti lo ti si. Cu bantuk minung cu an um. An thinhang te khan an pil, an dai. Chawnh zongah mi an chawn ti lo, mi an let ti lo ti si. Pahnihnak cu an thin a hung bak ah a puak bak i a puakmi, a aukhuang colhmi, a aw hrang colhmi minung an um ti si. Cu pawl cu zeidah an tahchunh hna ti cun Mirang nih skunk an ti le pakhatkhat nih an neih tikah a zun maw a sivai pin ngaimi a hrim kha a chuah colh le cakei zong nih a seh kho lo zeihmanh nih an tawng ngam lo zeicahtiah cun a rim kha a chia tuk lan celh lo ti si kha bantuk minung kha kan thin a hang tik ah kan um ti si zei bantuk phun dah na si timi cu nangmah tein nai hngalh ko lai i dai tein maw kan um lai maw kan puak lai maw ti kha cu nanmah duhthimnak a si. Keimah nih cun dai te um kha a ṭha deuh men lai tiah ka ruah. Reverend Mang Kam nih cun thinhun lio i a ṭha bikmi cu ngut si ti. Le ka thei ve lo. Thinhun lio hna cu a ngu khomi minung zong cu um khawh si hnga dek maw? E, phungthluk bia a kan cawnpiakmi cu zei si ti ahcun mihrut thinhun cu aa hngal zau a ti. Cucun phungthluk bia 29 hme 11 ah mihrut nih cun a thinhunnak kha a langhter a ti. Cucaah cun Baibal zong nih nan thinhunnak a um sual zongah thup u, chia rih u ti kha a kan cawnpiak ve. Zeicahtiah cun kan thin zeitluk a hun zongah kan chuah lo ahcun duhsah tein a dam kho i kan chuah cang hnu ahcun dam a fawi ti lo ti kha kan fianter ka duh fawn. Roma ngan 12 chungah kan hmuhmi cu ṭhatlonak kha i teiter hlah u, ṭhatlonak kha ṭhatnak tu in tei i zuam u tiah kan ti. Thinhunnak hi thil ṭha a si lo. Cucaah cun thil ṭha a si lomi thinhunnak hi kan tei a hau. Cucun tunai ah Baibal ca kan relmi kha nan thin a hun sual a si hmanh ah ni tlakter hrimhrim hlah u, daihter colh u. Zeicahtiah cun Satan nih hriamnam ah hmang sual lai, caan ṭha ai lak nakhnga lo nan thin a hang sual hmanh ah daihter colh u ti kha a kan cawnpiakmi si. Kolos chung zongah Paul nih a kan cawnpiakmi cu thinhannak te hna, ṭhatlonak tuahnak te hna hi ngol dih cang hna u tiah a kan chimh fawn. James zong nih a kan cawnpiakmi cu a biachim ah palhnak a ngei lomi cu mitling a si, a pum ai uk khomi a si tiah a ti. Fimthiam hna nih an chimmi cu nu nakin pa hi an thinhung a tam deuh tiah an ti. Pa hi zarhkhat ah voiruk hrawng an thinhung ti si. I Pathian ni lawng hi thinhang lo tein nuam tein an kal hei te ko suh. Nu tu cu zarhkhat ah hin voithum lawng a tlangpi in an thinhang ti si. An kan tei ngai. I pa pawl zong kan i sum deuh hau. Zarhkhat ah voiruk lawmmam cu a tam deuh. Voi nga tal, voi li tal ah kan ṭum hau. Cucun mino pawl hi a thinhang tam bikmi an si ti si. Nu le pa, nupi pasal a ngei cangmi nakin mino pawl, tleirawl pawl hi mi thinhang tam an si ti si. Cucaah cun mino pawl zong hi nan luat ve hlei lo. A si ahcun zeitindah kan thinhunnak hi kan veng khawh lai, kan uk khawh ne lai, kan tei khawh ne lai ti ahcun caṭial thiam hna nih an ṭialmi cu aho paoh nih kan thinlung hi kan tei khawh ti si. Aho hmanh ka thinlung ka uk kho lo timi cu mi lihchim an si. Kan thinlung hi kan uk khawh zungzal i kan duh le duh lo lawnglawng si ti an ti. Cun kan thin a hung tikah zeitik hmanh ah kan miak bal lo. Kan sung zungzal. A thinhung hmasa cem paoh hi sungh si. Nu le va karlak zongah a thinhung i kut a thlakmi le bang hi cu sungh si ko. Hawi le kom karlak zongah a thinhungmi hi sungh si. Cucun a thinhungmi paoh hi lungre thei deuh, kan buai deuh zungzal. Proverb cu Proverb a ngan 11 29 chung kan hmuhmi cu a innchungkhur khar ah ṭhatlonak, thinhunnak a chuahpitu pa cu zeihmanh a ngei lomi a si lai tiah a ti. Cucaah cun pa le hna innchungkhur khar ah thinhunnak a chuahpitu pa kan si nakhnga lo ding caah kan thinlung hi biatak tein kan i veng a hau. Kan kut zong kan ke zong kan veng a hau ti kha hon chim ka duh ṭhanmi si. Thinlung damh khawhnak ding ah hin a ṭha taktakmi phun hnih ka van chim lai. Cucu Mirang nih symptomatical treatment le pathological treatment ti an ti. Symptomatical treatment cu zei a si ti cun na thin a hun tikah dai tein na um lai. Thinhun lio i dai te um hi a har taktak. Natein na celh lo bak i chim na duh hmanh ah voi hra tiang na rel lai i na chim sual hmanh ah a dai a din deuh ngai ngai lai ti an ti. Cucu symptomatical treatment tiah an ti. Khuaihli te pawl hna, hma te pawl hna kan neih tikah a lenglei in kan benh i a chunglei ah zeitindah a um ti kha kan thei theng lo. A lenglei in kan damh kha kha lenglei damhnak si. Natein thinhunnak hi zei taktak dah a si ti ahcun tuan ka chim cang bantuk khan kan i ruahchannak a tam deuh poah kan thinhangmi a tam deuh. Cucu pathological treatment timi kha biapi taktak. Cucu khuaihli kan neih tikah a lenglei in damter si loin zei ruangah dah khuaihli hi a rak chuak ti i a chunglei i virhkhawih operation tuah kha si. Cucaah cun kan thin a hung tikah zeicahdah ka thinhung, zeicahdah hi ruahchannak hi ka ngei timi te kha kan theih ahcun duhsah tein kan thinhungnak a dai te deuh lai. Tuanbia pakhat tein donghnak ah chim ka duhmi cu Nelson Mandela timi pa kong a si. Nelson Mandela cu kum 27 chung Mirang nih thong ah an rak. donghnak ah an chuah. Thimnak an tuah i Nelson Mandela cu president ah a cang. President a can hnu ah bia an halmi cu zeiruang ah dah kum 20 le kum 7 chung thong an thlatu Mirang pawl hi na huat hna lo tiah an ti. A lehmi hna cu ka huat hna a si ahcun cu huatnak thinhunnak cu ka chungah a um lai i cu nih cun ni chiar te a ka ei lai i a ka ṭam lai i a ka tei lai. Pahnihnak ah kanmah minak pawl zong hi Mirang bantukin nawl ngei ve suh, thil ti kho ve suh law kan ṭha ve hlei lai lo. Vawleicung ah miṭha kan um lo tiah leh hna ti si. A mak kho taktak. Cucaah cun hi pa hi a kan tei an ti vawleicung ah leader ṭha bik ah an thimmi cu Nelson Mandela a si. A donghnak bik ah kan thin a hung tikah teinak a ṭha bikmi hriamnam cu thlacam nun a si. Pahnihnak ah Efesa ngan panga chungah Paul nih a kan cawnpiak bantukin zu ri hlah u, thlarau tu in khat deuh u a kan ti bantuk tein thinhunnak in khat loin thlarau tu kan sawm i thlarau i kan khat ahcun thinhunnak kan tei kho lai. Pathumnak ah kan thin a hung tikah a ṭha lomi thil a si ti kan hngalh i ka palh ti kan i hngalh i kan i remh a hau. Palinak ah cun kan thin a hungmi kan i ven khawh lo tik, kan i sum khawh lo tikah mi zong bawmh kan hal hna a hau. A panganak ah zumtu u le nau hna, mino nan si zongah, upa nan si zongah, zei bantuk in mi ṭhalo le thinhungmi na si zongah Jesuh Khrih nih na ka dawt dakaw, Pathian vel hi ka caah a sunglawi tuk dakaw timi te kha na hngalh peng lai ti kha chim ka duh i cu vialte kan theih khawh lo hmanh ah a donghnak bik i ka chimmi kan hngalh i kan i cinken khawh ahcun tutan i ka thawngṭha chimmi hi man a ngei. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Thlacamnak ka nei ta lai. A liannganmi kan Pathian, hi vawleicung khual kan tlawn lio ah hin kan thinhunnak nih a kan uk tawn i a caancaan ah cun hawikom cungah siseh, fale cungah siseh, nu le va karlak zongah kan i sum kho tawn lo i cu kan thinhunnak mui chungah cun kan tla tawn. Bawipa, sihmanhsehlaw zei bantuk i mi thinhung kan si zongah na dawtnak le na velngeihnak kha kan cungah ni bangin na tlangter zungzal i na kan dawtnak le na velngeihnak cu pakhat te hmanh a zor lo timi kan hngalh khawh nakhnga Bawipa rak kan hngalhter ṭhan law. Cu lawng cu si loin nangmah lei ah kar a hlang i thinhunnak a tei khomi kan si khawh nak lai Bawipa rak kan bawm ṭhan. Tuzaan ah kaan halmi na dawtnak le na zaangfahnak ruangah a tak in kan dihlak caah a tlun khawh nakhnga na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen.